Bon tardi, bon tardi oyentenan di Voz di Boneiru. Un saludo binti 21 pa tur nos oyentenan, pa tur ku ta den institutonan ku ta sinti kebrante di salud. Mi saludo i pronto rekuperashon pa tur ku a hasi aña awe. Un felicitacion cordial y sigui padilanti pa tur cu ta scuchando nos sea den supermercado, den auto, den taxi, den bus, canto di laman, un saludo di boso sirbidora Emma cu t'ey hunto cu boso te cu shetor. Mi tin awe tardi un invitado cu Ku yama Jason Pourier, un hoben Jason Pourier ku ku su 11 aña a kuminsá siña toka drum serka Gaby Marcera, despues a toka den kor San Bernardo, den kor Cariño, kor Flornan di Futuro, Musical Oasis y Luz Brillante. Tambe nos conoce Jason den Cor Nacional como cantante. Awe tardi e ta ban conta nos di su trayectoria musical tocando drum y tambe como cantante. Bon tardi, Jason. Bon tardi, Emma. Masha danki pa e invitacion. Si, ta berdad cu 11 aña mi a cuminsa Ku les di drum na serka Gaby Mercera. Sí. I mi ta kòrda ku for di chikitu mi tabata tin e e gana pa a bai siña les di drum pa mi por a wak pa mi por a bai toka. I e tempu for di e tempu ei mi ta ke mi ta kòrda ku mi ta kere den tempu mi ta tin mi shete aña Gaby tabata bisa mi no bo tabata muchu chikitu ainda pa bai Kuminsá ku e lèsnan. Sí. I ora ku mi a hasi 11 aña, mi a haña e oportunidat pa mi por a. Rápido. Pa mi por a bai lès. Anto ora ku a si siña ku mi a konta mi a konta ti 11 aña, 13 aña, kiko kiko mas a sigui ora ei? Pasobra mi a menshoná un par di kor, abo tin ku konta mi. Sí. Laga nos bisa, ku mi 13 aña, mi a kuminsá, mi primer kor ku mi a kuminsá toka den tabata Kor San Bernardo. E tabata dirigí dor di Almar Nicolaas ku nan a na mi un oportunidat pa mi por a bai toka pa nan. I mi ta masha agradesido ku nan a na mi e oportunidat pa mi por a toka tambe. I ku mi 13 aña, 14 aña, na 2003 mi a bai partisipá na Festival di Tumba komo kantante. Esei tabata mi promé esperiensia kantando den públiko. Tobra einan mi a disidí ku mi ta bai kanta. Almar Nicolaas y Alfred Nicolaas a nan un oportunidad cu mi por a bay cu nan cu e banda Happy Band. Asina mi por a bay participa den Festival di Tumba Hubenil. Na 2003 mi a sali promer finalista. Na 2004 mi a bolbe bay atrobe un bia mas bay participa na Festival di Tumba Hubenil, pero esey si no a bay mucho bon, pero na aña 2005 mi a bolbe bay atrobe, mi a bay cu Happy Band y mi a bolbe sali promer finalista. Prome finalista. Y bo ta bisa esun un di nan bo no a logra nada, pero toch bo a gana experiencia. Sí, sí. Paso despues toch bo a bolbe sali prome finalista. Sí, mi a haya mas experiencia pa mi por sigui padilanti tambe pa pa mi por sigui haci mas. Awor despues di e seis ta tur ahí ta den hubenil. Sí. Jason a canta cu adultonan tambe of? Den adultonan no, mi no a logra bay participa. Sí, sí. Pero toca sí. Sí, toca sí, mi a bay toca sí. Awor cua cua presentacion man mas Jason a toca drum cune? Cua cu cua banda? Sí. Mi a bai Kòrsou, mi a bai un festival di gospel. Sí. E tempu tabata ku Judith Leoneta nos a bai. Anto einan mi a toka drum. Sí. E tempu mi ta kòrda ku nos a bini ku e premio máksimo plus promé finalista, segundo finalista i terser finalista. I e tabata bon si pasobra ta un esperiensia pa mi pasobra ya nos tin bai kompetí, so semper nos ta wak pa nos bai kompetí pero Ma nos a hasi algo serio pasobra pa Boneiru nos a hasié. Sí, y nos a logra hopi premionan. Sí, sí, nos a logra hopi. Despues di e esun di gospel ei, den cua banda mas a toca of canta? Mi a, so mi tabata toca tambe den KT Band. Huntu ku mi tio en paz descanse Boyce Cooks y Glenn Coffie. Coffie, yeah. Nos tabata toca djasabra na na barbecue na Divi Flamingo. Nos tabata toca. Ntobra mi ta corda ya casi tur djasabra nos tabata toca. Ah, net mi dei puntra. El a dura por ehempel tres aña asina? Of mas? Si mi no ta kiboká el a dura un dos, dos aña, tres aña, si. Si, KT Band. Si. Anto den esei bo tabata kanta koro ku nan of kanta mes of drum so? Si, mi tabata toka drum, pero ratu ratu mi tabata respondé koro tambe. Jason a yega di komponé kanshonnan òf tur ta eksistente? No, mi mi no a yega di komponé niun kanshon. Semper mi tabata pidi hende skirbi pa mi, pa mi por a kanta. Sí, sí. Awèl, Jason a manda un kanshon ku ta bisa, Señor lo mi buig, ya? Sí. Señor lo mi buig. Ta kos ku nos nos te bai skuch'el awor aki. Despues Sí. nos ta sigui kombersá. Sí. No, un ta na. Mientras tanto ku ta preparando e disko, despues tambe nos por tende Jason kanta live huntu ku nos. Sí? Sí, sí. Señor. Señor, lo mi bai na bo, ningun otro Dios, pero na bo so. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, pero na bo so. Lo mi no tin un otro ídolo of trono personal. Señor, mi corazón ta pa bo so. Señor, lo mi buig na bo, ningun otro Dios, pero na bo so. Señor, lo mi buig na bo, ningun otro Dios, pero na bo so. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, pero na bo so. Lo mi no tin un otro ídolo of trono personal. Señor, mi corazón ta pa bo so. Señor, lo mi buig na bo, ningun otro Dios, pero na bo. Si, esei Señor lo mi buig. Jason. Si. I Jason, e cancionnan cu bo ta m'a puntra bo caba, nan ta existente. Si. Ta otro persona ta skirbi pa bo por canta. I Jason a yega di toca tambe riba Freewinds. Si, mi a yega bai toca na riba Freewinds. So mi a bai toca un bia pasobra tabata tin un show cu Juffrouw Yeda su cor a organisa. Enton nan a pidi mi pa mi por a bai compaña nan tambe riba drum. Asina mi a bai toca dos bia riba Freewinds cu nan. Cu nan, cu nan mes? Si, cu nan mes. E cor di Yeta tabata yama Flornan di Futuro. Flornan di Futuro. Asina. Y tambe KT Band, apart di ta toca den hotel, boso sa toca tambe na casnan priva? Si, nos tabata toca tambe haciment di aña, eseinan. Tur eseinan ta haña experiencia, no? Si, rato rato tambe un happy hour di trabounan di kalke companianan of fiesta di companianan. Hopi bon. Wel, awor di ripiente mi a mi no a mira Jason mas na Boneiru. Mi a comprende cu Jason ta na Hulanda. Conta mi di e bida di Hulanda. Si, mi a bai na aña 2018 mi a dicidi bai biba Hulanda. Si. Pa mi a bai Hulanda pa mi bai sigui algu na Hulanda keme mi a disidí pa mi por wak si mi por yega leu un tiki mas leu ku e karera musikal tambe. Pasobra aya banda tin hopi posibilidat pa komo kantante musiko tambe. Sí. Ta p'esei mi a disidí tambe pa mi por a bai Hulanda pa mi por a wak si mi por hasié tambe. I esei a pone ku bo ta tokando ora aki den kafeitje? Sí, mi ta tokando, mi tabata tokando den e kafeitjenan, mi ta tin manera un kuater kafeitjes nes mi ta toka. Tur tur weekend mi ta tin mi tabata tin mi tokanan. Esei sí ta ku pista? Sí, ku mi pista mi ta. Pero ta apart di esei si bo ta bai si tin algu na misa e ora ei sí bo ta toka drum, no? Sí, anto eventonan ku nan tin na misa tambe por ta mi ta kanta tambe. Te einan sí nan ta kompañá mi live e ora ei. Ah, ok. I tambe segun mi Aki na Boneiru mi a bai Hulanda ma ta nada no sa bin bek pasobra segun mi bai ei konta mi ku bo a toka den jazz festival tambe. Si mi a toka na dos dos bia mi a toka den jazz festival. Si. Esei mi ta kòrda nos a bai nos a lanta un banda tempu mi ta bai skol na SGB na meneer Swinkels. A lanta un banda di skol pa nos a bai partisipá na e Jazz Festival. Anto si rei Jazz a dumi. Si. Tur e dos bianan ta ku e banda mes di Swinkels òf despues? Si, e banda di skol nos a partisipá tur dos bia. Asina. Otro mas eksperensia, no? Si. Tabata un publik grandi. Si, e tempu ei mi ta kòrda nos a toka. E anochi promé tabata nos a toka riba djabièrnè, anto e djasabra mi ta kòrda ku tabata tin e main attraction tabata ta Oscar de Leon ku José Alberto El Canario a a kanta pa sera e evento e anochi di djasabra. Anto e dia ei tambe boso a toka promé? No, nos, nos a toca e djabièrnè. E djabièrnè so. Sí. Ah, ok, ok. So semper promé e main attraction nan sa pone un, un, un banda p'esei pa kere ku e dia ei tambe bo sa toca. I e manera mi a puntra bo caba di e pasobra ora ki bo ta estando na Hulanda. Sí. Ki dia ta bia? Mi ta bia mayan ku Dios ke mi ta bia bek pa Hulanda. Pero mesora otro siman ei bo tin ku bai presentá òf bo tin No, ku bai awor boli? aki nos tin e nos ta den e pandemia di covid, anto tin un lockdown na Hulanda i e ora asina nos no por presentá. Pero mi a bini ku e idea ku mi no ta laga e e parti di e covid aki. bai asina pasobra mi tin ku sigui kanta, mi tin ku sigui praktiká, anto mi a bini ku e idea pa mi por a hasi un un live riba Facebook. Anto asina den luna di aprel mi a kuminsá ku mi live nan, luna di aprel di aña pasá, anto bra. Pa mi por a sigui desaroyá. Awel, tòg bo a pensa algu pa bo sigui tòg den e e zwaai, si no bo ta pèrdè e e praktijk. Sí, mester mester sigui pasobra mi no sa te ki dia nos por kuminsá atrobe pa kanta. I bo sa, awor ei nos haña un yamada di Robbie Keller, segun mi. Robbie Keller ta a duna bo un palabra, un palabra di animashon. E ta bisa sigui asina pa pa bo yega na profeshonal. Sí, sí. Mi ta yama Robbie Keller danki pasobra ta un un famia di nos e ta, di mamanan. I semper nos ta papia, e ta, e ta, e ta enkurashá mi ku hende di músika, papia ku hende di músika ku mi. Anto, ta e mi masha danki ke men mi ta, mi ta sigui asina padilanti pa nos wak pa nos por yega. Ku poder di Dios nos ta yega. Sí. I el a yama di, di Boneiru mes òf e ta na Hulanda? Aki na e ta. Mi ta supone ke e ta kere ta aki na, ta aki na, si. Ah, ok, ok. Si, sigui konta mi di bo aktividatnan. Si, mi a kom mi ta mi tabata toka den KT Band, manera mi tabata bisa. Anto despues ku KT Band no a nos no a toka mas. Antobra mi a mi tabata canta tambe den Sensation Band, un banda di entertainment cu un banda di entertainment cu Almar Nicolaas a lanta pa a bay toca na calke di di lugarnan manera nos a bay toca na Hillside tur e caminda na softball of na nos ta toca mi tabata den nan tambe. Cantando cantando of. No mi tabata como cantante mi tabata den tempo. No si bon tardi oyente. Si bon tardi ama. Bon bini den nos programa. Danki ama kinan ta cu Almar Nicolas bo ta bon? Almar. Feliz aña ainda. Danki igualmente ama. Familianan ta bon? Tantu den sintonia nan. Si nos ta nos ta keda nos ta contento tende Jason den programa. Anto nos keda felicite ami cu mi casa Angelique. Nos yunan nos ta mira con Jason a cuminsa for di chikitu hunto cu nos den koor San Bernardo y con el a sigui desaroya su mes pa cu su muziek, cu su cantamento, su tocamento. Dus nos ta hopi orguyoso di dje. Y nos ta hopi orguyoso di dje. E ta scuchando. Tur cos bon, anto pa e sigui riba e bon caminda ke ta. Nos ta hopi proud di dje. Danki Almar, danki pa e bunita palabranan y nos ta bay sigui padilanti cu mas musica. Sigur sigur, ta sigui ke live nan ya no ta sigui scucha. Si si si, mi ta bay sigui, manera cu mi yega bek na Hulanda mi ta bay pone algo pa sigui cune. Tur cos bon. Sí, Éxito. danki. Bon, ok. Danki p'e yamada Almer. Si tin mas, ok, si tin mas oyente ku ke yama pa duna un palabra di animashon pa Jason, nos telefon, number di telefon ta shete unu shete, ocho dos shete tres, asina ei anima Jason pa e sigui den e kaminda pa ekselensia. Pasobra e e tin gana di yega e profesionalismo. Sí, tussendoor nos tabata conversando cu bo a menciona net, bo a menciona Happy Band. Sí, tur esei, no? KT Band. Sí. Y ta tin mas entertainment band aki na Boneiru, segun mi por ta cu bo a canta cu otro tambe? Sí, mi mi a tabata yuda tin ora na tempo mi tabata na Boneiru. Mi tabata yuda Vibe Entertainment tambe ratu ratu. Anto ya, tin ora mi tabata yuda Foyan Boys tambe. Pero ya, eseinan mi p'esei nos ta gana experiencia di di cantando cu nan tambe. Y despues cu manera despues cu nos a nos no tabata toca mas cu KT Band, mi a. Disidí Pa mi mi bai riba mi mes mi a bai hasi algu pa mi por a bai kanta bek. Mi a lanta mi propio entertainment ke mi mi so tabata bai hotelnan bai kanta ta bai happy hournan of of ora hendenan hendenan ta kome mi ta entertain nan. Kasualmente mi a mira bo na un matrimonio tambe ku bo tabata entretené si? Si si si. Aina bo ta mira e e smak ku bo tin pa sigui no ta sinta warda pero bo mes ke animashon bo ta sigui padilanti. Si pa sobra e dia ku nos a stop ku ku KT Band mi di no nos a stop si pero ami si ke sigui ku mi musika. Si si. Te ora mi a buska buska wak pa mi por a haña kontakto ku hotelnan pa mi por a haña un chèns pa por a bai toka einan. Hopi bon. I nos ta ban skuchá kisas un kanshon awor aki ku bo ta kanta live huntu ku nos. Bo tin ku instalá bo. Anto nos ta ban tende Jason e mes ta bisa nos e título dje kanshon. Sí? Sí, awor aki mi ta bai kanta un kanshon. Awor aki mi ta bai kanta un kanshon, mi a kòrda pa e hende grandinan tambe pasobra nan tambe ta konta. So, E grandinan den institutonan vooral. Sí. Nos, pa mi por a hasi nan un tiki alegre, mi ta bai kanta algu pa nan tambe. E ta yama, e título ta Stuck on You. I lo mi bai kanta. Sí. Kòrda ku e bo mic. Awor aki starte. Anto e microfoon ta di bo pa bo trese e kanshon dilanti Stuck on You. Pa tur nos oyentenan spesial pa e grandinan manera Jason a bisa. En bai ainda? Awel nos ta sigui tur esten manera nos a papia kaba Jason for es diesun aña kaba a kuminsá ta train su drum despues ku drum el a sigui kanta tambe. Koe bo mic? Ya. E mic si. Ayana. Okay. Stuck on you. I've got a feeling down deep in my soul that just can't lose. Yes, I'm on my way. Need a friend. And the way I feel now, I can stand with you till the end. Yes, I'm on my way. Might be glad you stay. Stuck on you. I've been a fool too long. I guess time for come on home. Yes, I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Yes, I'm on my way. I didn't let you stay. on you. I've got this feeling down deep in my soul that just can't lose. Yes, I'm on my way. Need a friend. And the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm On my way. Mighty glad you stay. Esei tabata Stuck on You di ku Jason a trese dilanti pa nos oyentenan i spesialmente p'e grandinan manera el a bisa. I Jason Sí. nos ta sigui kombersá despues nos tin mas no? Sí, despues nos tin mas. I mi a mira ku tur e dos biahanan bo a bai ku e grupo di Gospel Kòrsou i tambe Jazz Festival nos a tende di dje. Kiko mas Jason por konta nos? Sí. Pasobra mi ta keda puntra tambe e dia ku bo tabata tuma lès serka Gaby bo a haña un sertifikado? Sí, tambe nos a haña. Un sertifikado, sí. Bo tin mas sertifikado ku bo a haña di lèsnan ku bo a bai? Ku mi ta kòrda ta esei mi a haña. Tambe mi ke a bisa algu asina, mi a haña un rekonosementu tambe di San Barko di tempu dia ku ta tin dia di Rincon. Sí. Tambe mi a wòrdu homenageá kuné, mi mi a haña un San Barko tambe. E di estímulo, ki Sí. aña esei ta ta? Si mi no ta kiboká, mi ta kere den añanan. 90 òf? No, no, no. Den aña. 20 mes? Dje 2013, 2012, nin garera. Sí? Ah, ta bien. Tabatin mas rekonosementu òf esei so Jason a haña? Esei so ta tin. Sí. Hopi bon. I tambe ta un estímulo pa bo mira kua Sí. asina ku bo ta move, bo ta haña un rekonosementu pa sigui stimulá bo pa bira kada bia mas mihor. I Jason a kanta awor ei un kanshon na ingles. Sí. Awor aki ta un kanshon na ingles tambe òf papiamentu? No, awor aki mi ta bai kanta unu na spañó. Sí? Kon nos ta yama e título di e esaki? Esun esun ku nos ta bai mi ta bai kanta mas ke ratu ta un bachata. E yama Esta Noche. Ah, nos na kant'é awor aki. No, no, mi ta kere. Bo tin ku busk'é. Kiko tin tin mas pa nos kanta? Sí, tin, tin. Pero mi sa por ta si Emma bisa mi ku mi por kanta hopi. Esta noche, esta noche nos ta lag'é pa mas saboroso, sí, sí. Pero ki ora ku ta nos por kanta. Si bo ke kanta mas òf nos ta kombersá. Sí, laga nos kombersá un tiki bo sa mi tin. Sí, bisa mi. Ya, nos a pasa na e parti di e parti di Boneiru. Awor aki mi ta bibando ya pa dos aña na Hulanda y manera mi tabata bisa mi tabata mi ta canta den e cafeetjesnan tambe na Hulanda y mi ta toca den koornan di misa tambe na Hulanda tambe. E koornan tur siman of ta varia? Mi ta tin uno cu mi ta bay Na Tilburg e tabata e ultimo djadumingu di luna. Antobra esun ku mi tin na Den Haag si ta kasi tur djadumingu. Ke mi ta toka e prome djadumingu di luna ku e di tres. Un programa nan bon. Si. Anto den ki buurt Jason ta biba? Mi ta biba den Den Haag. Den Haag, ah, ok. Ainan ta mas cerca, bo toca mas, mas bia, berdad? Sí. Bo ta dedica na misa tur e djadomingonan, tur e otro dianan Jason ta ta bai den cafeetje. Sí, den. Den weekend mi ta kanta den kafeetjes. Si. Ta studia tambe apart djesei? Mi ta traha na Hulanda. Ah, ok. Bo ta trahando. Si, mi ta trahando einan. E kompania yama Den Haagwerk. Nos ta hasi entregá produktonan na entre otro Albert Heijn ku otro kamindanan asin. Esei ta di djaluna pa djabièrnè? Di djaluna pa djaweps. Oh, ok. Anto bo ta praktiká e ora ei anochi òf djabièrnè bo ta dediká pa e? Mi ta dediká e ora ei pasobra di mes mi no ta traha riba djabièrnè. Te djabièrnè mainta asina òf mèrdia mi ta train e kanshonnan ku mi tin ku bai kanta anochi. Asina mi ta dediká e parti di e muzik tambe. Sí, e kanshon ku Jason ke kanta bo tin ku busk'el ainda òf e ta kla den e laptop? I awor aki mi tin ku busk'é te ainda, mi tin ku busk'é si. Ma nos ta ban pasa, nos a kombersá pasa ora di yama nos kolaboradornan danki pa nan koperashon. Laga nos ban skucha. Pan ku beleg, rico na sabor, mesora bo ta pensa riba Between Two Buns. For di shete or di mainta e ta abri pa sirbi bo ku desayuno. Sandwichnan delicioso, croissant, toasty, fruta y yoghurt. Desserts tambe y tur ta prepara na cas mes. Tur esei bo por saboreá na Between Two Buns. E ta abrí te sinkor atardi. Between Two Buns ta sirbi tambe sandwich kayente i hopi kuminda delisioso. Pa pedido yama 717 1723. Between Two Buns ta situá na Kaya Gobernador Debrotz 49. Nos Trea tin su filial na rond Boneiru i ta abrí di tres or pa shete or anochi. Su lema ta, Suerte, gana, kobra. Kumpra number awe, gana i kobra su mañan mainta. Ofisina prinsipal ta habrí for di shete or di mainta te shete or anochi, situá na Kaya Pedro Luis Brion number seis. Ku su telefon 717 51 64. Pasa purba bo suerte na Nos Trea. Ok, Carmen Hair Salon. Carmen su telefon ta 787 20 83. Carmen ta masha amical y servicial y e ta warda bo pasa cerca dje pa un toke moderno. Carmen ta trata bo cabey cu productonan cu ta fortifica bo cabey. Den poko tempu ya bo ta mira kambio den e kabei. Tambe pa peña nan pa kalker okashon, sea kasamentu, hasiment'i aña òf un photoshoot, bishitá Carmen libremente na Kaya Jean Vitey pa un sita. Carmen ta ofresé hopi produkto di kabei i tambe asesorio pa kompletá bo okashon, esei bo ta haña den minimarket di Carmen. Carmen Hair Salon di e prijs no papia mes serka Carmen semper bo ta bon representa danki na nos colaboradornan. Si Jason, poko poko mas informashon ta sali. Si. Aso prome mi no a nota tokante desambarko di estímulo, hopi bon. Si. Anto awor aki nos te haña kiko mas bo ta kere konta nos? Si, e dos kornan ku mi ta toka den na Hulanda nan ta yama Heaven's Touch, esun ku mi ta toka na den Den Haag i esun ku mi ta toka na Tilburg, esun ku mi ta bai e ultimo djadumingu di luna, e yama House of Glory. Anto asina mi mi ta bisa mi a a misa e oportunidat a abri ku mi ku mi por bai kanta den kafeetjesnan, pero prome ku mi a yega na esei tabata un un mi tabata bai na un luga mi tabata bai kanta karaoke antobra e oportunidat a sali so un un DJ ta puntra mi tene ki tin un par di hende ta buska un. hende pa kanta si mi tin e gana pa bai hasié. Dor di asina ei di di parti di di karaokenan mi ta hasi asina mi e tokanan tambe a sali awor aki ku mi tin e kafeetjesnan ku mi ta kanta den. Mira, una bes ku bo sali e bèrdat bo ta haña mas oportunidat na diferente sitionan. Si, diferente. Anto ora ku bo bai na e sitionan, e kafeetjenan, kon e akogida ta einan? No, e ta e ta bon pasobra mi ta toka den unu riba djabièrnè ta e ultimo djabièrnè di luna ta unu hulandes, un kafeetje hulandes tambe. Anto e otro tresnan ta di di habla español nan, latino. Latino. I tur ta bon bishitá? Sí, nan ta bon bishitá, sí. Nan nan ta bon ku mi, nan gusta e e e kanshonnan ku mi ta trese tambe. Variá. Sí, mi ta mi ta bai ta kanta e kanshonnan na ingles, spañó, papimentu. Algun ora mi ta bai tira algu na hulandes pasobra ya n'e kafechanan di e hulandesnan bo tin ku tira algu tok, bo tin ku kanta algu pa nan. Sí, sí. Pero mi no por gaña ke nan ta bisa kanta algu pa nan na hulandes pero nan ta gusta mas e e parti di e kanshonnan na spañó ke kanshonnan manera merengue, salsa, bachata kesei nan ta gusta mas tantu. Ah. Ora ki kiko nos ta escucha un cancion suave of merengue? Nos bai un ya un bachata mi tin. Un bachata. Paso aha. E ta cla caba prepara? Si si. Well nos ta ban tendele Jason. Anto awor aki e mi mag sa bo edad cuanto e ta? Awor aki mi tin 31 aña di edat. Ah, 31. Hopi bon. Sí. Hoben ainda. Sí, sí, sí. Hopi ko. Sí, ainda nos por hasi mas. Ai, ai, ai. Sí. Start normal. Start normal. Sí, sí. Dal bai ku bo kanshon. Sí, sí. Nos tin huntu ku nos den studio awe tardi Jason Pourier. Jason Pourier ta bibando na Hulanda, ta tocando den cafeetjes. Laga nos ban tende kiko e ta bai canta awor. Sí, sí. Paso a bis'é bai einan. Ya. Y esta noche voy a buscarte Ya no aguanto mas Desesperado estoy Por tenerte Aquí a mi lado Abrazándote No resiste este amor Esta noche será inolvidable Me entregaré a ti en cuerpo y alma Yo te haré el amor de mil maneras No desperdiciaré ni un segundo de amarte. Ya mi cama espera por ti y mi habitación te llama. Ya no aguanto más las ganas. Ay, quiero desnudarte enterita y explorar tu cuerpo entero. Esta noche no se duerme, haremos locura de amor. Te acariciaré, tú me besarás. Haremos el amor y una y otra vez más. Te sorprenderé con mis trucos de amor. Te haré tan feliz que nunca puedo olvidar esta noche. inolvidable. Me entregaré a ti en cuerpo y alma. Yo te haré el amor de mil maneras. No desperdiciaré ni un segundo de amarte. Ya mi cama espera por ti y mi habitación te llama. Ya no aguanto más las ganas. Ay, quiero desnudarte enterita y explorar tu cuerpo entero. Esta noche no se duerme, armo locuras de amor. Te acariciaré, tú me besarás. Haremos el amor y una y otra vez más. Te sorprenderé con mis trucos de amor. Te haré tan feliz que nunca puedo olvidar esta noche. Esta noche. Esta noche kantá pa Jason Purjey. Jason mi a topa ku bo tambe bo a bin bai e e les serka Tika Gil no? Test stem despues pa kanta tambe den e kor tre di tre tres derde stem no derde stem a kanta sa mi ta kòrda esei i kon bo haña e eksperensia kuinsando asina ei te ku awoki bo bo so ta kantando. Pa mi e tabata algu bon pasobra mi por a siña kon pa kanta mas mihó pasobra promé mi tabata kanta laga nos bisa for di mi garganta anto ya e e e parti si bo kanta for di bo garganta mi no ta kere ku bo por sobra mas tempu pa sigui kanta anto asina mi a haña e chèns di bin e lès pa mi por a siña Kon pa moderá e e parti di kansion kon kon mi ta kanta. Usa bo stem. Sí, pasobra awor aki mi mi no tin problema ku ora mi ta kanta pasobra mi tin e sistema ka kon pasobra nos ta kanta for di barika awor aki segun ku mi a bai e lèsnan mi a siña anto asei mi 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 ta usando e te ainda na Hulanda. Sí. Anto esei bo ta hasiel den práktika loke ku bo a siña, anto di mes despues e ta sali fásil. Sí. Sin grita, sin nada. No, mi no stay grita. Anto kiko mas bo por konta mi di Hulanda? Na Hulanda. Dos aña. Sí, mi tin bèrdat mi tin dos aña bibando einan. Na aña 2019 mi a haña un oportunidat pa a bai drenta un banda di rubianonan residensiá na Hulanda i einan nos a bai e tempu ei nos a bai ta tin Arubadag i mi a haña e chèns tambe pa a bai toka den Ahoy. E tabata un oportunidat hopi grandi pa mi, pasobra semper mi tabata ke toka den un sala grandi asina ku hopi hende i ya mi ta gradesido ku Indira Burke tabata e esun ku ta dirigí e banda di nos na di Rubianonan residensiá na Hulanda i a nami e oportunidat pa mi por a bai toka ku nan. E ora ei si di mes ta drum a toka? No, e e dia mi a toka konga. Si, mi a toka konga pa nan. Nto ya. Ora ku ku nan mester por ta ku por bai toka drum mi ta toka drum pero mas tantu den e banda mi ta komo konguero. Mas presentashon ku bo a duna na Hulanda i una mas apart di e misanan den Ahoy anto kafeitje nan sa pidi Jason pa fiestanan priva na kas òf masha poko? Mi ya mi a bai si mi nos ta toka na fiesta di kas tambe. Esei ta Jason so of huntu ku un grupo chikitu? No, mi so ta, mi so a bai kanta esei. Ta ku e banda di Rubiano so Jason a yega di presentá ku a mas atrobe? Ya, ratu ratu mi ta ta yuda otro bandanan na Hulanda tambe komo kantante ora nan mester di hende. Tin ora mi sa yuda Bermuda na aki un banda di hobennan na Hulanda. Nada di krioyo, krioyo si. Krioyo mi ta pendiente pa wak si e aña aki ku Dios su poder si tin e part di krioyo den na Hulanda so nan sa nan tabata bai hasi e kompetensia manera un Canto crioyo asina na Hulanda. Ta pendiente pa wak si mi por bai participa cu un grupo bachi bachi di Hulanda. Mi ta pendiente wak si mi pa mi por bai canta. So esey tambe ta un un cos cu mi ke bai haci pasobra mi a participa den cuenta di gospel ne cantando. Mayoria kos mi a kanta ke mi a bai festival di tumba, anto esei so mi falta pa mi por bai partisipá ainda. Es un krioyo. Sí. Anto e Bachi Bachi ei ta un grupo di bonerianonan? Sí, ta un grupo di bonerianonan. Sí. Ta den e grupo ta ta tin un par di hende di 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 integrantenan di Boneiru. Mira Mariano Offerman, bo tin Jomar Vlijt, entre otro den e grupo. Awel, bo tin anto hendenan konosí, kantantenan tambe ku ta partisipá aki na Boneiru den kanto krioyo. Sí. Sí. Kon nos lo sigui? Ku kua kanshon awor aki nos por sigui? Bo tin algu mas pa nos por kanta? Mi mi por prepará algu si. Si? Si, si. Mi ta sigui kombersá, anto asina ei e laga Jason prepará su kanshon. Paso ta via su laptop e ta kanta, anto kada bes mester prepar'el e promé ku nos sigui. I si oyentenan. E pista ta riba. Pero ten mes ta cantando si. Bisa Ah, berdad, tin rason. Jason mes ta cantando. Esai ta special pa esnan cu ta scucha radio. Jason ta canta, pero e muziek ta riba su laptop. Y nos por mira Jason tambe na via rednan social y mira ken ta Jason. Jason ta un mucha hòmber ku a kuminsá fo'i chikitu i te ku awor e tin binti binti aña den farándula kresiendo tokando su so i el a kaba bisa ku ora ku e biaha aki na Hulanda si tin un festival di kanto krioyo e lo ke partisipá pasobra ya el a partisipá kaba ku gòspel, festival di tumba. Jazz festival tocando y awor aki e ke canta crioyo. Nos ta sperando riba su preparacion di e musica pa asina nos ban tende su voz, voz tambe cu el a practica cerca e maestra Tica Gil di Aruba. Laga nos tende awor aki con ta titulo dje cancion. E título di e canción yama La Bilirubina. Ok. La Bilirubina y primi noma música maestro Jason Pourier. Ya. Oye, me dio una fiebre el otro día por causa de tu amor cristiana. Se fue pa la enfermería. Si yo tenía seguro y cama. Y me inyectaron suero de colores. Y me sacaron la radiografía. Y me diagnosticaron mal de amores. Al ver con mi corazón como latía. Hoy me enamoraron el alma. Ahora yo sé que cirugía. Es que la ciencia no funciona. Solo tú eso, vida mía. Ay, negra, mira, búscame un catere. Inyectame tu amor como insulina. Y dame vitamina de cariño. Me va a subir la bilirrubina. Me sube la bilirrubina. Me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me mira. Cuando te miro y no me mira. Y no le quita la aspirina. Suero con penicilina. Es un amor que contamina. Me sube la bilirrubina. Oye, me sube la bilirrubina. Me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me mira. Cuando te miro y no me mira. Y no le quita la aspirina. Ni un suero con penicilina. Es un amor que contamina. Me sube la bilirrubina. Oye. Oye, me sube la bilirrubina. Me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me mira. Cuando te miro y no me mira. Y no le quita la aspirina. Ni un suero con penicilina. Es un amor que contamina. Me sube la bilirrubina. Me sube la bilirrubina. Me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me miras. Cuando te miro y no me mira. Y no le quita la aspirina. Ni un suero con penicilina. Es un amor que contamina. Me sube la bilirrubina. Ay, negra, mira, búscate un catere. Inyectame tu amor como insulina. Vestido teñiroso de amarillo. Subir la bilirrubina. Ay, Me sube la bilirrubina. Me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me miras. Cuando te miro y no me mira. Y no le quita la aspirina. Ni un suero con penicilina. Es un amor que contamina. Me sube la bilirrubina. Bien, me sube la bilirrubina. Me sube la bilirrubina. Cuando te miro y no me miras. Cuando te miro y no me mira. Y no le quita la aspirina. Ni un suero con penicilina. Es un amor que contamina. Me sube la bilirrubina. Jason Fourier, anto nos ta nos tempo bai, ah, bo mi ta mira, mi ta zoya kinan, Feliciano Ivana, pero mi se keda na control, in volanta balia. No, no, no. Pero nos a pasa dushi rati ora aki. Con ora llega nos oyentenan y kiko Jason ke termina ku nos conversacion. Mi kier a gradici Emma y Feliciano Piloto cu a nami e oportunidad pa mi por a bin papia awe, pa mi por a conta a algun cos di mi parti di musica y experiencia cu mi tin. Y finalisando mi kier a bisa algo, mi tin un mensahe pa e hobennan, pasobra e hobennan ke practica e musica, Anto bo mester tin e sosten di bo mayornan. Ke men e mayornan sostené bosnan yu den e parti músika òf den kualke kosnan ku boso ke hasi. Paso asina boso ta logra. Ke men si ta deporte òf músika, kòrda sostené boso yunan. Bunita palabranan, en bèrdat mayornan animá boso yunan. Si nan ke hasi deporte, sigui nan tras. Bai Kaminda ku nan tin ku bai praktiká, bai ku nan, animá nan. Anto parti musikal tambe nos mayornan no no laga e yunan pasobra nan ke bai kanta òf bai ke toka, laga nan bai hasi esei. Por ta esei ta den nan, pero ku nan mester haña un animashon pa asina ei nan sigui krese den dje. I abo mi tin sigur bo mayornan a sigui tras di bo Ku awor aki boso ta independiente. Sí, sí, mi mayornan semper ora mi tabata bai toka nan, enton nan tabata bai ku mi, nan tabata sostené mi den tur lokual ku mi kier a hasi. Un danki tambe na bo mayornan ku tambe ku ora ku mi a yama a a aseptá pa mi por kombersá ku Jason. I asina e nos oyentenan por a tende di Jason, sera konosí i tambe duna un palabra di sosten pa Jason por sigui padilanti. Sí, sí. I oyentenan mi ta deseá bosonan te ainda un felis aña, kuida kurpa, pasobra ainda nos tin e parti di covid aki, kuida kurpa. So no ta. No ta wega ke me si nan bisa boso keda kas keda kas sigui tur reglanan anto pasobra despues ora kos drecha nos por disfruta. Sigur sigur. Masha masha danki na nos oyentenan ku a skucha nos awe tardi. Nos lo tei proksimo siman ku Kombersando ku Emma. Danki Feliciano, danki Jason i famia i nos ta keda. Te otro oportunidad.